Right. Helo, Alffa ydw i, a dwi'n intern hyrwyddwr Gymraeg fel pwnc yn Adran y Gymraeg yn Prifysgol Abertawe a ar y cyd ar y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae intern Aberystwyth, sef Catrin hefyd yn ymuno gyda ni. A yn y podlediad hwn, byddwn ni a'n siaradwyr gwadd ni, sef Mabon Dafydd a Annell Dyfri, yn trafod ein profiadau ni o astudio'r Gymraeg fel pwnc, a hefyd sut mae astudio'r Gymraeg wedi eu helpu nhw yn y byd gwaith. Felly, os ydych chi i ddechrau, eisiau cyflwyno'ch hunan? Annell, os ydych dechrau? Iawn. Felly, fi yw Annell. Fi ddod o Gyfyrddin yn wreiddiol, ond hwn i fy mhyn na'r blwyddyn nawr yn byw yn Nghaerdydd. Nes i astudio Cymraeg fel gradd is-raddedig, a wedyn nes i wneud newyddiadurwr darlledu fel gradd ôl-raddedig, a fi bellach yn gweithio fel newyddiadurwr darlledu i'r BBC. Helo, shwmai, Mabon Dafydd i fi, a fi'n gweithio i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol fel Swyddog Marchnata'r Coleg. Fi wedi bod, nes i astudio Mhrifysgol Bangor, nes i wneud gradd mewn Cymraeg gyda newyddiadurwr yn y Brifysgol. So, o'n i fan am 2 blynedd yn astudio, a wedyn nes i mlaen, bues i ddigon ffodus i gael nethol fel llywydd yn myfyrwyr Cymraeg Bangor wedyn am flwyddyn. Bues i hefyd yn gweithio yn y maes cyfathrebu gyda cwmni ymhob llynedd fel ateb, ond bellach, fel o'n i'n sôn, yn gweithio ar Coleg Cymraeg erbyn hyn. A fel nath Alffa sôn, Catrin dwi'n intern hyrwyddwr Gymraeg efo'r Coleg Cymraeg a Prifysgol Aberystwyth. Dwi yn ganol fy ail flwyddyn yn astudio Cymraeg a dwi'n neud bach o Ffrangeg hefyd. Gret. Diolch. Neis i gael bach o gefndir i chi gyd cyn dechrau trafod. Catrin, ti sy'n symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf? Felly allwch chi ddisgrifio diwrnod arferol yn eich swydd o ran beth ydych chi'n neud a trefn eich diwrnod arferol? Dy fi, mae pob dydd yn eitha gwahanol, achos mae'n amlwg yn dibynnu beth sydd yn newyddion ar y diwrnod. Ar hyn o bryd, ni'n gwneud lot gyda Cymru Fyw, felly mae shifts yn amrywio, hefyd nes i gychwyn am 6, gorffen am 2. Bydd i'r un beth fori, mae'r eisiau sy'n cychwyn am 11, gorffen am 7, a mae'r ei hyd yn oed yn dechrau am 2 a gorffen am 10. Felly mae pob dydd yn wahanol. Be byddwn ni'n gwneud, wel, ni gyd yn siarad dros Teams, mae pawb yn gweithio'n rithiol gyda Cymru Fyw, gweld beth yw'r prif straeon, wedyn bydd eisiau ysgrifennu reina, barod i'r wefan, wneud stwff ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, ond hefyd chwilio am straeon ein hunan, wedyn cynllunio i fynd allan i ffilmio, mae'n eitha lot o gwaith trefnu hefyd, ond yn bennaf, gweld beth sy'n newyddion ar y dydd a hefyd blaen gynllunio, ysgrifennu nhw lawr, a cyfathrebu dy gwahanol bobl ar gyfer y straeon, ar gyfer yr wythnos neu blwyddyn nesaf wedyn. Mae'r trefn y diwrnod yn hollol amrywiol yn swyddi hefyd i wedi gwir. Sy'n pob dydd yr un peth, mae rai fi weid na. Mae'n amrywio o drefnu gwahanol ddigwyddiadau i'r llys gynhadon ag ati, gwahanol hyfforddiant. Hefyd ymweliadau gyda ysgolion, fi'n mynd o gwmpas nifer o wahanol ysgolion a colegau, rai brifysgolion weithiau, dwi'n rhan o ddigwyddiadau gwahanol hefyd. Mae'n amrywiol iawn o'r cyfryngau cymdeithasol wrth gwrs hefyd, ni'n gwneud lot o waith ar hwnnw. Mae'r sim pob dydd yn un peth, ond mae'r gwaith yn cadw fi'n brysur o'r teg, digon o fwynhau gyda fe. Gret, neis i glywed beth chi'n neud o ddydd i ddydd, achos yn amlwg, chi'n clywed bod rhywun yn Swyddog Marchnata'r neu bod rhywun yn newyddiadurwr, ond chi ddim mewn gwirionedd yn gwybod be maen nhw actually neud o ddydd i ddydd. So, diolch am hynna, neis i gael mewnwelediad bach. Wrth ystyried bod y ddoi ohonoch chi wedi graddio'n eitha diweddar, a bod Catrin dal yn fyfyrwraig is-raddedig a mod i'n dal yn fyfyriwr ôl-raddedig. Oes unrhyw fel tips cyffredinol da chi i fyfyrwyr newydd sydd jyst i dechrau yn y Brifysgol? Dwi'n meddwl eitha fel cliché wedi gweud, ond literally fel triwch wneud gymaint o bethau chi'n gallu. Nes i fel ymuno gyda llwyth o gwahanol bethau, a hefyd sy'r ochr Gymraeg nes i fwynhau pethau fel yna. Ond hefyd byddwn ni'n gweud yw fel defnyddio'r amser
i drio pethau gwahanol. Fel nes i fynd mewn i Brifysgol ddim yn gwybod pa fath o yrfa ni eisiau, ni ddim yn siŵr os ni eisiau fynd i'r byd addysg neu rhywbeth bla. A nes i ddefnyddio fel student media stuff wedyn i gael profiad newyddiadurau a wneud cysylltiadau wedyn, a trwy'r cysylltiadau yna wedi gallu cael swydd yn y pen draw. Felly yn sicr byddwn ni'n gweud, chod, rhowch eich hunan allan na, os chi'n hoffi, mae'n o'n ffain, achos chi ddim yn neud tra bod chi'n fyfyriwr. Ond yn sicr mae'n brofiad da, neu hyd yn oed os chi eisiau trial rhyw gamp chwaraeon gwahanol, rhywbeth gwahanol fel la, yn gyfle sy'n unrhyw bwysau arnoch chi, unwaith chi'n dod allan o'r ôl myfyriwr, mae'n teimlo fel lot mwy o bwysau arnoch chi wedyn. So, byddwn ni'n gweud triwch gwahanol bethau, defnyddio'ch amser i wneud na. Fi'n cytuno da lot o beth ma, nes i gweud fyna wedi gwir. Os ni'n gweud yn sicr, tawlwch hunan mewn i'r bywyd cymdeithasol. Chi'n mynd i gael lot o hwyl tra bod chi'n brifysgol. Chi'n cael falle y rhyddid falle am y tro cynta. Gadael cartre am y tro cynta o bosib. Mae popeth yn mynd i fod newydd i chi, really. Fel o'n i'n sôn, fi'n credu, fel oedd Annell yn sôn, ymunwch gyda clybiau, pethau sydd chi a diddordeb yno, really. Ymunwch â nhw, twlwch chi'n mewn. Fi'n credu, pethau sydd a diddordeb i chi, sy'n ni'n gweud, y fwy na dim byd. Chi'n mynd i wneud ffrindiau newydd hefyd sydd yn gret. Yr ochr Gymraeg o bethau hefyd, yn sicr, o'n i wedi mwynhau yr elfen cymdeithasol, ond hefyd, mae'n fwy na jyst y cymdeithasol hefyd. Chi'n mynd i fod yn ffrindiau oes gyda lot o'r bobl chi'n cwrdd yn y brifysgol, sy'n ni'n gweud. Just twlu chi'n ham mewn i bethau a trial mwynhau gorau gallwch chi, sy'n ni'n gweud, yw'r tip gorau fydde da fi i ddechrau de. Dwi'n cytuno'n llwyr. Mae'r Gymdeithas Cymraeg wedi chwarae rhan fawr yn ymhrofiad i yn y Brifysgol hyd yn hyn. Felly mae'n bwysig jyst gweld ar bob grŵp ar gyfryngau cymdeithasol beth sy'n mynd ymlaen a felly. O ran tips astudio, sy'n ni'n dweud mynd dros bob darlith ar ôl a cyn y darlith nesaf. Mae'n cymryd rhyw 5 munud, ond mae'n help jyst cael refresh o ran beth sydd wedi digwydd a codi bob dim yn y co. Fi'n cytuno da beth mae'r tri ohonoch chi wedi dweud fyna. Byddwn ni hefyd yn dweud falle o ran sicrhau bod chi bach o fel cydbwysedd. Yn amlwg, chi yn y brifysgol i astudio, ond fyd fel mae'n bwysig i gadw'r ochr gymdeithasol mewn cof. Ond fyd fel i gadw ar ben y gwaith a chi ddim eisiau gadael popeth tan y funud ola a bod chi'n cramo fel noson cyn aroliad neu rhywbeth. A fyd, mae'n bwysig bod chi'n cadw mewn cysylltiadau eraill, fel cael digon o awriach ac yna blaen, fel pethau syml fel la, mae'n gwneud byd o wahaniaeth i chi, really, a mae'n helpu chi cael y gorau allan o'ch cyfnod chi yn y brifysgol. Symud mlaen i'r cwestiwn nesaf. So cwestiwn eitha tebyg, ond wrth graffu ar y Gymraeg fel pwnc yn benodol, os da chi unrhyw gyngor penodol byddech chi'n rhoi i fyfyrwyr sy'n astudio'r Gymraeg? Fi'n meddwl falle pidwch bod yn ofyn am help. Mae enwedig yn adran y Gymraeg yn Nghaerdydd, fi'n siŵr bod yr un mor wir yn y brifysgol yn eraill. Maen nhw'n fwy na parod i helpu chi mewn unrhyw ffordd maen nhw'n gallu. Falle achos bod y nifer falle'n chydig yn llai, mae'n beth neisach, mae pawb yn nabod ei gilydd. Felly holwch am help os chi eisiau rhywbeth. Mae'n gallu bod yn eitha brawychus yn y flwyddyn gyntaf, falle i orfod wneud yr holl asesiadau yma. A chi ddim cweit yn siŵr falle fel i sgwennu traethawd am y tro cyntaf. Mae'n gwbl wahanol falle'r hyn yn ei ffordd chi'n sgwennu ni'n cael ei asesu yn y chweched dosbarth. Felly na'n sicr bod ni'n gweud, jyst holwch am help. Fel arfer, mae pobl sy'n darlitho yn Gymraeg yn fwy na hapus i helpu. A hefyd holwch eich ffrindiau a pobl sy'n falle sy'n astudio'r pwnc yn flaenorol. Fi'n siŵr bod chi'n dod i nabod nhw beth bynnag, ond fi'n meddwl dyna beth ni'n gweud. Lot o'r un peth. Trodd y fi fyna, really. O ran peidiwch methu darlitho, mae hwnna'n good tip. Os chi yn, cofiwch cwpio lan. Ond yn all seriousness, byddwn ni'n gweud, dewiswch yr elfennau o'r cwrs sy'n siwtio chi, bod chi licio bethau hanesyddol yn fwy neu'r iaith.
llun, drama, beth bynnag. Byddwn ni'n gweud sicr dewiswch falle yr elfennau o'r cwrs Cymraeg falle sy'n siwtio chi. Fi'n gwybod ni falle ddim gymaint o ran yn hoff iawn falle o'r ochr hanesyddol falle, so ni'n stico at y pethau iaith mwy falle. A ie, jyst fel oedd Annell sôn, datblygwch y berthynas na gyda'ch darlithwyr, achos yn wedi os chi'n astudio Cymraeg falle, chi'n mynd i fod yn debygol o fod mewn grwpiau llai. A fi'n credu bod bwysig chwed, bod chi'n yn dod i nabod eich darlithwyr, bod nhw'n dod i nabod chi, fel bod chi'n cael yr help gorau posib allan o'r 3, 4, 5, be'n bynnag blynedd chi'n astudio amdano. A ie, so ni'n, just i fynd amdani hefyd, chwed, o ran y cwrs. Ie, dwi'n cytuno efo beth ydych chi wedi dweud yma yna, yn enwedig tri'ch gorau peidio methu darlithoedd. Felly, yn amlwg mae'r Cymraeg wedi chwarae rhan fawr yn eich bywyd chi, ond os gennych chi unrhyw reswm penodol pam wnaethoch chi ddewis astudio'r Gymraeg yn y Brifysgol? I fod yn onest, dwi'n meddwl achos ni ddim cwrt yn siŵr be o'n i eisiau gwneud fel gyrfa, a mae astudio pwnc fel iaith yn benodol yn mor agored, a mae fel Mabon sôn yn gynharach, mae gymaint o wahanol fodiwlau. So, falle os chi eisiau trial elfennau falle mwy newyddiadurol, mae'n fodiwlau, neu os chi eisiau sgriptio neu rhywbeth fel, mae rhywbeth blat i chi ar wahanol yrfawr bron, fel bod chi ddim yn sylwi, ond hefyd chi dal yn cael mewn ffordd y seilwaith na, bod chi'n deall yr iaith yn dysgu, sydd i sgwennu yn gywir, ond hefyd jyst yn dysgu gwahanol sgiliau. A wedyn, mewn ffordd chi'n cael cyfle wedyn falle i wneud traethawd ysnedig mewn rhywbeth chi eisiau ar y diwedd. A wedyn erbyn na, yn amlwg o'n i bach cliriach o ran beth o'n i eisiau wneud. Felly na'n sicr achos fi'n meddwl, reswm pennaf yw, o'n i jyst ddim yn gwybod beth o'n i eisiau wneud. A pwnc fel Cymraeg mor agored, a chi'n cael gymaint o gyfleoedd hefyd drwy astudio fel fi'n credu bod pobl ddim yn sylweddoli gymaint o gyfleoedd mae pobl yn cael wrth astudio'r Gymraeg a gymaint o gefnogaeth falle o'i gymharu a ffygiau eraill. Ie, fi'n cofio pan o'n i'n y Brifysgol, o lot o bobl yn sôn fel, beth ti'n neud Cymraeg, so beth ti'n mynd i fod athro neu cyfieithydd, a ni'n fel, wel, na, dim rili, fi'n credu bod e'n bwnc agored iawn, fel oedd Annell yn sôn. Mae'r cyfleoedd yn eang iawn i fynd mewn i'r byd marchnata neu newyddiadurwr fel fi ag Annell yn neud. Mae llwyth o fyfyrwyr oedd gyda fi ar y gwrs yn neud amryw o wahanol bethau eraill. So fi'n credu na'r beth mwyaf rili, achos o'n i'n gwybod bydde fe'n agor drysau fi, a bydde fe ddim yn close shop o bethau o ran, chwed, os bydde ni wedi mynd mewn i wneud rhywbeth penodol, falle bydde fe wedi cyfyngu fi chydig o ran dewisiadau fi yn y byd gwaith yn credu, ond a oedd hefyd y gallu i wneud gradd cyd-yn-rhydedd gyda Cymraeg, os mae'n ei sens. Wedi bendant wedi apelio at y fi'n sicr, sy'n ni'n gweud. Fi'n credu oedd a fi'n credu, chi'n gallu wneud llwyth o raddau cyd-yn-rhydedd gyda'r Gymraeg hefyd. So o'n i'n licio na, achos falle oedd yr elfennau o'r cwrs falle bydden ni ddim wedi licio, bydde ddim rhaid fi wneud yna wedyn, ond ie, fi sy'n credu oedd wedi siwtio fi wneud y gradd cyd-yn-rhydedd fel a fi sy'n meddwl, oedd yn agor o drysau fel ni wedi gweud yn barod, really, i'r byd gwaith. A oedd yn bwnc o'n i mwynhau hefyd yn lefel A, a fi'n credu oedd y pwnc falle o'n i gorau yno trwy'r ysgol i gyd. So oedd rhywbeth eitha naturiol i fi wneud, really, i fod yn onest. A nes i'n really joio fe, mae'n rhaid fi weid. I fod yn onest, fi'n cytuno yn gyfan gwbl da'r ddoi chi fyna. Achos nes i joio astudio'r Gymraeg fel lefel A yn yr ysgol. Chmod, o'n i'n newyddus fel i astudio fwy o lenyddiaeth a'r modiwlau gramadegol a ieithyddol, o'n mynd i roi cyfle i fi wella datblygu sgiliau Cymraeg fi ymhellach. A o'n i jyst yn awyddus, really, i ddysgu mwy fel am hanes a diwylliant Cymru a Cymraeg. A oedd modiwlau
mwy hanesyddol a chyfreithiol yn cael ei cynnig yn adran y Gymraeg yn Mhrifysgol Abertawe. Felly oedd hwnna jyst yn siwto fi i'r dim, really. Ond hefyd yn tebyg i chi, oedd y ffaith o ddim syniad o fi beth o'n i eisiau gwneud yn y dyfodol. Oedd e jyst yn teimlo fel opsiwn eitha saff, achos o'n i'n meddwl fel wedys ti Annell, oedd da chi'n mod rywle fwy fel ymarferol, enghraifft Cymraeg proffesiynol, le byddech chi'n llunio datganiadau'r wasg, recordo fel podlediadau ac yn y blaen. Felly oedd hwnna'n rhoi'r cyfle i ddatblygu pethau mwy newyddiadurol mewn ffordd, ond wedyn byddwn ni'n cael cyfle i ysgrifennu traethodau ac yn y blaen. Felly jyst mae'n agor cymaint o ddrysau i chi, a chi ddim wedi cael eich cyfyngu i un yrfa mewn ffordd. A i fod yn onest, hyd yn oed ar ôl astudio fy ngradd is-raddedig, fi nawr yn fy nhrydydd flwyddyn PhD, a fi dal ddim rili'n gwybod be fi eisiau gwneud yn y dyfodol. Ond eto, fi ddim yn teimlo fel fy mod i wedi cael fy nghyfyngu i un yrfa. Beth amdano ti, Catrin? Wel, yn bersonol, fel ydych chi wedi dweud, nes i fwynhau astudio Cymraeg lefel A yn fawr iawn, ac o'n i jyst eisiau mewn ffordd dysgu fwy am y diwylliant, a hefyd cael fwy o opsiynau i ddysgu fwy o ran y Mabinogi a hefyd sgwennu creadigol. Oherwydd Covid, gathon ni ddim gwneud lot o'r gwaith cwrs, felly oedd hynna'n elfen oedd yn apelio at fi gael datblygu fwy ar y sgiliau sgwennu creadigol, ac yn wahanol i chi, o'n i'n gwybod bod fi eisiau bod yn athrawes ysgol gynradd. Felly, os o'n i wedi gallu gwneud unrhyw bwnc mewn ffordd, ond Cymraeg oedd yr un o'n i'n fwynhau fwyaf, a dwi falch fi wedi ddewis o, achos mae bob y darlith yn wahanol, a hefyd dwi'n cael y cyfle i wneud 2 fodiol o Ffrangeg sy'n ddefnyddiol. Mae'n rhoi rhywbeth gwahanol yn bywyd pob dydd. Felly, wnaeth chi sôn bod chi wedi mwynhau astudio Cymraeg lefel A. Os yna un peth penodol, ydych chi'n gofio wnaeth chi fwynhau fwyaf astudio lefel A? Mae hwnna'n teimlo fel spel yn ôl lawr. Fi'n rili siŵr os yna unrhyw benodol, really. Fi'n cofio hwnna fel elfennau. Fi oedd yna sawl elfen wahanol, fi'n meddwl, falle hwnna oedd yn edrych na gofod dim ond stick o llenyddiaeth neu dim ond gramadeg. O'n i'n cael gwersy'n rhywiol, llafar. Yn amlwg dysgu o pethau sy'n bwysig o ran llenyddiaeth Cymru, ond hefyd ni'n cael cyfle i wneud. Fi'n credu oedd yna un wers lle o'n i'n, os ag gofio oedd ran o ryw arholiad, a oedd rhaid ysgrifennu datganiadau'r wasg fyna, neu bwletin newyddion, fi'n cofio ar ôl hwnna meddwl, actually, mae yna eitha lot o fewn y pwnc. Fi'n credu hwnna'n pethau wedyn nes i dewis astudio yn bellach wedyn. Ond fi'n meddwl oedd yn opsiwn eitha neis yn y chweched hefyd, a ddyn nhw eitha naturiol i fi, a nifer o'n ffrindiau i rili. Ie, o ran pa elfennau falle nes i fwynhau fwyaf. Dwi ddim yn sgwennwr creadigol iawn o bellffordd. Bydde Dr Non Evans o Ysgol Maes Gwendraeth yn ategu hynny hefyd. So oedd hi, chwarae teg, oedd hi'n annog fi i wneud blogs ag ati. So o'n i'n hoff iawn o'r elfen na o'r cwrs i wedi gwir bod fi'n gallu sgwennu yn greadigol yn y ffordd oedd yn siwto fi, os yna'n ei sens. So fi'n credu, hwnna'n i'n licio mwyaf, fi'n credu fel rhan o'r gwaith cwrs, fi'n meddwl, yn licio hwnna o mathau bethau eraill. Fi'n ffili cofio nawr lot, really, gyda lefel A. Ond sa'n gwybod, fi'n cofio y model iaith, datblygu'r iaith pan ni'n yn y Brifysgol Bangor gyda Dr Peredur Lynch, oedd hwnna'n wastad yn darlithau yna wastad yn rhoi fach diddorol, o'n i'n mwynhau'r hynna. O'n i'n licio'r ochr ieithyddol hefyd, jyst astudio siwr o tafodieithau ag ati wedi esblygu a pethau fel la. O'n i'n mwynhau'r elfen yna lot, mae'n rhaid fi weid, fel rhywun sydd â teuluoedd ar draws Cymru gyfan. So oedd yn rili ddiddorol i weld elfennau nawr o'r cwrs. Ond jyst gallu bod yn greadigol yn fy ffordd personol i fi'n credu oedd yr beth o'n i'n licio mwyaf. A hefyd fi'n credu nath e helpu fi o ran y gallu nawr i fod yn sort of siarad yn cyhoeddus ag ati sy'n ni'n gweud. Oedd yr beth o'n nhw, yr arholiadau, llafar ag ati, a jyst, o'n i'n goffod mynd i gwahanol weithdai ag ati hefyd. Oedd hynna wastad yn just helpu gyda codi hyder ag ati
A fi jyst credu bod yn bwnc sydd, jyst i codi hyder fi o ran symud ymlaen i Brifysgol ac i'r byd gwaith, sy'n ni'n gweud. Da. Fi'n cytuno 'da ti, Annell, o ran beth nes ti ddweud am fel amrywiaeth y cwrs lefel A. Nes i rili joio'r elfen farddoniaeth yn blwyddyn 12, os fi'n cofio'n iawn. Felly, fel yr amrywiaeth o themau, astudio fel themau perthyn ac yn y blaen. Ond un peth oedd wir yn sy wedi aros yn y cof o'r cwrs, oedd astudio'r nofel Un Nos o Leuad gan Caredig Pritchard. Fi'n teimlo mae'r nofel na jyst yn rhywbeth fel hollol wahanol i unrhyw beth arall fi wedi darllen, fel yn y Gymraeg neu yn Saesneg. A fel, oedd e jyst yn unigryw, fel oedd e'n dda i weld sut oedd meddwl rhywun arall yn gweithio i gallu llunio nofel mor lwyddiannus. A fi dal hyd heddi, fel fi jyst yn cofio'r gwersi le bydden ni'n dysgu am y nofel na, nes i jyst rili fwynhau'r elfen na. Felly fi'n credu hwnna yn benodol oedd hoff ran fi o'r cwrs lefel A. Dwi'n meddwl yn bersonol nes i fwynhau astudio y ddrama Siwan, ond hefyd yr elfen bod ni'n ddosbarth mor fach. Yr elfen fod ni gynnal trafodaeth ac yna neb yn beniadau chdi am ddeud y farn. Ond hefyd dwi'n meddwl bod yr teimlad o agosachtrwydd yna ti'n cael o gael dosbarth mor fach yn un pryn mewn dosbarthiadau lefel A. Ar ôl i chi drafod eich fel profiadau chi a beth chi wedi mwynhau o ran astudio'r Gymraeg, shwt byddech chi'n dweud bod astudio'r Gymraeg wedi eich helpu chi yn eich swyddi presennol? Ydych chi'n credu falle bod astudio'r Gymraeg wedi galluogi chi ddatblygu unrhyw sgiliau sy'n angenrheidiol, a falle bod os byddech chi wedi astudio cwrs gwahanol, byddech chi heb gael y cyfle i ddatblygu'r sgiliau yna? Fi'n meddwl yn y swydd fi'n ei nawr, yn amlwg fel sgwennu erthyglau fi'n neud, sgwennu sgript ar gyfer raglen teledu, felly yn amlwg mae'r elfen ieithyddol yn hynod o bwysig, yn enwedig wrth sgwennu pethau ar-lein, yn amlwg mae rhaid cael yr iaith yn gywir, a felly os byddwn ni heb astudio Cymraeg, nawr byddwn ni bach ar goll, neu byddwn ni dal yn fantais os rhywbeth. A fi'n credu yn y cyfweliad, oedd ma'n un peth maen nhw'n edrych amdano, a mae hwn wir mewn unrhyw faes, bod gyda chi iaith reynus, a fi'n credu bod astudio'r Gymraeg yn eich dosbarth a hefyd yn y Brifysgol wedi galluogi fi'n neud na, ond hefyd sgiliau gwahanol fel gwybod falle siwd i ni datganiad yr wasg, neu siwd i sgwennu blog, neu siwd i... Mae'n ffordd, siwd i gyfathrebu hefyd gyda pobl, fi'n meddwl falle yn y fath o swydd fi yn fi, mwyn rhywbeth fi'n gofyn i bob dydd, ffôn o bobl lan, poli'n straeon, a falle mae jyst y ffordd o'n i'n fel gwahanol modiwlo wedi paratoi fi i wneud hwn, wneud y job yn iawn. Ond am sicr, chod yn y fath hyn o swydd, mae rai cael Cymraeg da, a mae mor gysadleuol yn y byd newyddiadurol. Mae'n rhywbeth sy'n rhoi chi o flaen eraill os mae ydych chi gradd yn y Gymraeg. Fi wedi sôn lot yn barod rili o ran yr aroliadau llafar, sy'n rhywun yn iawn. Oedd rhywun yn dipyn o help rili o ran codi hyder ag ati. Gramadeg hefyd, na roi shout-out bach i gramadeg, mae hwnna'n sicr wedi helpu fi. O'n i ddim yn fan mawr o gramadeg, yn enwedig yn lefel A. Mae fe wir wedi helpu fi o ran symud ymlaen i'r byd gwaith, sy'n ni'n gweud. A jyst gallu siarad o flaen cynulleidfa, siarad yn gyhoeddus. Fi'n credu yn sicr mae'n bwnc sydd yn helpu ac yn rhoi cymorth i chi o ran hynny, a fi'n credu bod hwnna'n bwysig rili yn y byd gwaith, achos cyfweliadau ag ati. Mae popeth chi'n neud yn Cymraeg yn mynd i helpu chi yn y byd gwaith ar rhyw bwynt, sy'n ni'n gweud. Pethau bach yn nhw rili, falle bod chi ddim yn sylwi ar y pryd. Ond, jyst yn sicr, sy'n ni'n gweud, fel fi wedi gweud yn barod rili, mae wedi datblygu hyder fi. Fi jyst wedi mwynhau astudio fe, achos bod wedi bod yn gymryd help fi rili wrth fod yn y swydd mas, sy'n ni'n gweud. Felly, dyn ni wedi sôn chydig am brofiad o astudio yn y Brifysgol. Os gennych chi un atgof penodol ydych chi'n gofio o'ch amser yn y Brifysgol, neu eisiau trafod eich hoff atgofion?
Dwi'n meddwl, so mae'n bod fel un atgof penodol, ond yn amlwg o fod blwyddyn gyntaf i fi yn fydd yn rili dda, achos oedd hwn cyn Covid, a wedyn yn amlwg dath Covid, oedd hwnna'n yn amlwg pethau'n lot yn fwy gwahanol. Ond fi'n meddwl oedd jyst, o'n i'n byw mewn tŷ, o 12 o'n i'n byw mewn tŷ. So oedd hwnna'n eitha, oedd hwnna'n eitha da actually nes o Covid, achos oedd fi'n cael gweld 12 o bobl. Ond nath o'n i'n gweud fel, jyst yr elfennau cymdeithasol, i fod yn onest, yn fwy na dim byd. Y crawls, gymgym, hefyd pethau gyda'r wain ddyfal, pethau mwy diwylliannol. Ond nes i wirioneddol fwynhau astudio'r pwnc hefyd. A jyst wedi gwrdd â pobl gwahanol, pobl fi yn amlwg dal yn ffrindiau dyn nhw nawr. Ond mae'n eitha rhyfedd rili meddwl am bywyd cyn y brifysgol, achos fi'n neud gymaint gyda'r criw oedd yn y brifysgol fi nawr. Mae llwyth o'n i wedi aros yn Gaerdydd hefyd. Felly, byddwn ni'n rili gweud bod yna un atgof penodol, ond llwyth o atgofion da, dwi'n dweud. Ie, mae amryw o nosweithiau yn dod i'r cof dy fi credu. O'n i jyst yn mwynhau mwy na dim byd, o'n i'n joio bod yn rhan o dim y chwaraeon cyfrwng Cymraeg o dani ym Mhrifysgol Bangor, y Cymru. Oedd hynna, oedd wastad gemau a nosweithiau da gyda'r hynna de, mae rai fi weid. A jyst, ie, o'n i jyst yn mwynhau y bywyd cymdeithasol yn y Brifysgol, rili, sy'n ni'n gweud. Fi'n credu, os fi eisiau sôn am un atgof, sy'n ni'n gweud, oedd gallu trefnu'r Steddfod ryngolegol yn sicr yn atgof yn uchafbwynt os rhywbeth i fi. Oedd hwnna ar ôl i fi raddio pan o'n i'n llywydd ar Myfyriwr Cymraeg Bangor, ond ie, chwyd, dal ar un beth fi'n credu. Oedd e jyst yn bleser gallu groesawu'r undebau i Bangor. A ie, oedd e'n ddigwyddiad bach da o'n i'n meddwl, falle, os gael ei weid yn unan. A ie, oedd e'n lot o hwyl, a gymryd spel i drefnu, a nath fynd a lot o'n amser i pan o'n i yn y swydd, so oedd e'n sicr yn rhywbeth yn uchafbwynt i fi'n credu, achos oedd e gron i amser fi yn y brifysgol, sy'n ni'n gweud. Hefyd, sa'n o ran y darlithoedd, o'n i jyst yn mwynhau mynd yn nhw, rili, achos o'n i jyst yn, sa'n o'n hoff o'r darlithwyr i gyd, o'n nhw'n teimlad rili cynnes a agos atyn nhw mewn ffordd, rili, le o'n i'n gallu datblygu'r perthynas na o reit o'r dechrau. Ie, o'n i jyst yn mwynhau nhw, o'n nhw'n rhoi bach diddorol bob tro, mae rai weid. A dath Annell gyffwrdd chydig ar yr gyfnod Covid gynnau, oedd e bydd oedd e'n anffodus. Ond gathon ni jyst lot o hwyl, eto o'n i mewn tŷ o 7 o foes, gathon ni lot o hwyl. A ie, o'n i'n mwynhau darlithoedd ar-lein hefyd, mae rai fi weid, gyda'n ffrind Hiw, o'n i'n fyw gyda, o'n i'n pitcho lan y laptop, a ie, jyst yn gwrando ar yr darlithwyr yn neud i pethau. Oedd e'n gyfnod reit rhyfedd, mae rai fi weid, ond mewn ffordd, cyfnod bach da hefyd, achos o'n i'n joio fe. Oedd e'n 3 blynedd dda iawn o astudio, mae rai fi weid, yn y Mangor, astudio'r Gymraeg a Newyddiadurwr, mae rai fi weid. No, da iawn. Fyddwn ni'n dweud falle mai un o hoff atgofion fi oedd pan gath yr Eisteddfod rhyngol i chynnal yn Abertawe yn ystod fy mlwyddyn gyntaf. Ni'n greu weithio bach rili o'r gymgym ym Mhrifysgol Abertawe, a fi'n credu oedd jyst fel wnaethon ni gystadlu'n cystadleuaeth y côr, dod yn ail, a oedd hwnna, fi'n credu, o'n i jyst yn teimlo'n rili falch o bawb, fel oedd e'n rili lyflu. A jyst yr awyrgylch cael pawb o brifysgolion eraill, lot o hwyl, nosweithio allan bach diddorol. Na, mae hwnna'n bendant yn atgof sy'n sefyll mas, ond fyd, fel wnaethoch chi Annell a Mabon sôn, adeg Covid, fi'n teimlo fel yn enwedig, doedd e ddim yn ideal o bell ffordd, ond it is what it is. A fi'n credu, os na fydde'r cyfnod clo na wedi digwydd, fi ddim yn teimlo falle bydden ni'n nabod ffrindiau coleg neu cystal mewn ffordd falle. A fyd, wnaethon ni'r mwyaf o'r ardal, a fi'n teimlo falle daethon ni nabod yr ardal, fel yr awyr agored yn well na bydden ni, os na fydde'r cyfnod clo, os yw'n wneud rhyw fath o synwyr. Felly ie, na'n ddiolchgar iawn am cyfleoedd a'r atgofion wrth astudio'r Gymraeg yn Abertawe.
Oes unrhyw atgofion dy ti, Catrin, o dy flwyddyn gyntaf a dechrau'r ail? Dwi'n meddwl mai un cyfnod o atgofion dwi'n meddwl ydi ail wsos y glas. Dwi'n meddwl oedd hynna'n gyfnod da achos oedd pawb wedi dod i'n nabod ei gilydd. Pawb yn dal i fyny ar ôl dolyg ac oedd o'n ffordd jyst o gael hwyl bach ola cyn cyfnod y aroliadau. Ac, wel, wsos y glas cyntaf dwi'n meddwl bod pawb yn eitha nerfus ac ddim eisiau cymdeithasu, mae'n anodd yn y dechrau. Ond erbyn hynna, oedd pawb wedi dod i'n nabod ei gilydd ac gaethon ni lot o hwyl. Felly, i gloi, os gennych chi un prif darn o gyngor fysa chi'n rhoi i fyfyrwyr presennol? Byddwn ni'n gweud, just fel nes i sôn yn gynharach rili, newch triwch gwahanol bethau tra bod chi'n y brifysgol, siaradwch da gymaint o bobl chi'n gallu, neu ffrindiau newydd, achos mae amser yn mynd mor gloi. Fi'n teimlo'n hen ar bod fi'n gweithio a ddim yn student mwy. Na fydd ni'n gweud. Yn syml, just mwynhewch bob eiliad, achos mae'ch amser chi yn y brifysgol yn hedfan, mae rai fi weid. Just mwynhewch bob eiliad, neu gyd, really. Achos mae jyst yn mynd mor gloi. Fi'n cofio pan ni yn y flwyddyn gyntaf ail flwyddyn, o'n i'n meddwl, trydydd flwyddyn teimlo spellband. Ond na, credwch chi fi, mae'n dod rownd yn gyflym iawn. Mwynhewch bob eiliad sy'n ni'n gweud. Yn debyg, rili. Byddwn ni'n dweud droiwch bob eiliad, newch y gorau o bob cyfle chi'n cael. Manteisiwch ar y cyfleoedd na, achos mae digon o gyfleoedd ar gael, jyst cewch i wylio amdano nhw. Troiwch. Ni bersonol yn dweud peidiwch â bod ofn gofyn am help. Dwi'n meddwl mae'r dylithoedd ag yr dylithwyr ar athrawon yn fwy na hapus i roi unrhyw ddarn o gyngor da chi isio. A hyd yn oed i jyst sbio dros darn o waith cyn i chi gyflwyno fo'n ffurfiol. Peidiwch â bod ofn. Felly, diolch yn fawr i Mabon ac Annell am gymryd rhan. Mae wedi bod yn drafodaeth hynod o ddiddorol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau arall am Astudio Cymraeg neu astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, dilynwch Instagram Coleg Cymraeg a Insta Gymraeg.